radika mõõtsime ära ja nüüd hakkame siia papist tegema siukest konstruid. Et vaatame, mis välja tuleb. Noh, idee järgi näiliselt peaks kuskil siukses asendis olema see. No kui võtta radika mõõt 400, siis noh, jah, tuleb päris kõrgele. Noh, üks variant on raami ümber teha, haugutada natuke siia. Ja noh, meie juhul seda me ei hakka ümber tegema. Paneme ta niimoodi siia. Vaata, mis välja tuleb. Kus sa ronid? Take it off your mind, cause you know it's a season. And I move, and I move, and I move, and I ride, and I move, and I move. No nii, siukene tuli. See on siukene lihtne šabloon, ütleme. Et teada saada, kas üldse sobib siukene sinna ette või mitte, või tuleb nurka veel tõsta. Aga noh, pärast võtta sooste vabast ja see on muidugi ilusam. Kõvasti ilusam, et see on siukene robustne šabloon. Et kui küsitakse, et miks ma ise seda teen, et miks ma ei lähe ja ei osta, kuna ma siin vahepeal ütlesin, et plastikud ei maksa midagi. Vaatake, ma olen siuke inimene, kellele meeldib asju oma kätega teha. Ja mis on vähegi võimalik teha, siis ma teen ise. Ja noh, see on siukene, ütleme, kätetöö, et vaatame, mis välja tuleb. Eks pärast ootan teie kommentaare, kuidas meeldib ja vaatame, mis huvitavat veel me sinna juurde aretame pärast. Oleme vaataja juures tagasi. No nii nagu ma ütlesin, et nurka peab liigutama. No need tulevad reguleeritavad osad nii kõik. Ja no siia peame tegema midagi kinni kattuma või siis panema kapoti tagasi külge ja tegema augud läbi, et siit mingit saasta sinna sisse ei lendaks. Muidu on pärast pesta, mära kehvna. No nüüd tuleb radikas kätte saada. No, see juures kõige kõrgem, aga no, püüame kätte saada. Et kui radika kätte saame, siis hakkame edasi meisterdama. No, šabloonist meil enam kasu ei ole, selle me võime kohe julmalt kuskil nurka ära visata. Me nägime selle põhja ära ja edasi me hakkame nüüd tegema rooste vabast kõik, et loodan, et lõpp põnev video. Nii, radika saime kätte. Nüüd saame edasi toimetada. I get so tired of making me take a night, but taking is all that I'll do cause of you. I let you show, don't let you in. Nii, alusraam on valmis, pärast teha viimistluse, kõik need ääred ilusti viimistleme ära. Noh, siia läheb pärast meil põhikaan kinni sinna ja siis alla teeme ka kinnitused. Nii, vahepeal on asi edenenud. Esimene eksemplaar läks meil tuksi. Tegime teise eksemplaari. Nüüd läheme painutama kohe. Ma pärast näitan teile seda esimest eksemplaari, siin on küljetükid. Painutame ära ja siis saame kokku kruvida ja vaatame, mis välja tuleb. Nii, käisin painutamas ära, aga ma tahtsin näidata teile seda vanat. Nagu öeldakse, 10 korda mõõda, 1 kord lõika. Siin on vana, mis läheb meil utiiljale. Mis nagu ei kõlva mitte kuskile. Siin on nüüd uus, kus sai ka natukene tugevdust tehtud juurde. Paneme ta kokku ja vaatame, mis välja tuleb. Tuleb mõned augud veel puurida. Et noh, vaikselt edeneb. Siuke hakkab välja nägema, tuleb siia veel teha. Päris viisukas.
A few minutes later. Käed valutavad meeletult. Hunnik auke sai puuritud. Nüüd hakkame edasi tegema. Need tuleb siia küljed kinni panna ja radikas. Varsti saab valmis. Sain täpselt keevituse peale ja pluss siis treilil veel lõpp poldi ära. Loodan, et padrun püsib otsas. Tegime siukse kaitse, et kui peaks lõdik puru minema või otsast ära lendama. Aga mis sellega kaasneb, rool läheb vastu. Et ühesõnaga mõtlen veel, kas painutame ära või lõikame niimoodi maha. Et hakkame edasi tegutsema. No nii, peale pikka tegu saime lõpuks masina käima. Plastikad on praegu küljest ära. Niimoodi läheb see asi välja. Siit sai niimoodi pandud läbi. Plastikule sai auk sisse tehtud. Läheb soojaks ka. Talvel ma arvan on hea, kui külm on, siis peab käed peale. Suvel saab muna praadida. Kuskilt vahelt ei leki midagi, kõik töötab. Peame ootama, kuni ventikas käima läheb. Sooli sai pilgeni täis lahutud. Ka. Saigi valmis. Sai testitud, 30 kilomeetrit üle ei kuumenenud. Mis mulle ei meeldi on see äär, see tuleb kinni panna, et oleks ilusam. Seda me ära ei lõikanud, ära ei painutanud seda äärt, kuna me uputasime ta siia plastiku sisse. Panime selle alusraami külge, nüüd läheb lenks ilusti mööda ka. Kapotile lõikasime niisuguse sälgu sisse. Panime kummi ääre, et voolikud puru ei lõikaks. Et noh, jään ootama teie kommentaare, et kuidas teile siuke variant meeldib. Aga minul tänaseks kõik teiega ja tšau puka järgmise videoni.